Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillah ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillah ma sya Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah ma sya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Wahaikum bitahiyatil Islam. Tahiyatan min ahlil jinan fatahiyatuhum fiha salam. Salamun qawlan min rabbir rahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala rasulillah Sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa nastaghfirullahal azim min kulli dhanbin 'azim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, jamaah MTSA Masjid Sultan Agung yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita kenikmatan berupa nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat, serta nikmat kita dijadikan sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Suatu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala sudah sepatutnya bagi seluruh hamba. Setiap nikmat apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekecil apapun nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah sepatutnya bagi seorang hamba mereka itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah seharusnya bagi seorang manusia, bagi hambanya Allah Subhanahu wa taala, bagi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk mereka selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap rezeki, setiap nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala itu bakal dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, semuanya bakal dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu pandai-pandailah kita sebagai manusia untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala itu berat bagi kita. Itu adalah ujian bagi kita. Apakah kita ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ataukah tidak? Itu adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ini harus bersabar. Kita harus bersabar. Dikatakan oleh Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu taala anhu wa ardhah, beliau mengatakan, takun sabir wa syakir. Jadilah engkau itu orang yang sabar. Maka kalau orang yang sabar, pasti dia wasyakir, pasti dia senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang yang sabar, senantiasa bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti dia selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Takun faiz wa dhafir, maka dia akan diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga dia akan diberikan kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dia hidup di dunianya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita termasuk daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang gemar, yang senang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan agung kita Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salawat yang telah kita baca tadi disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak akan memberikan syafaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat,
wal musyahadat jamaah MTSA Masjid Sultan Agung yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya akan membacakan daripada kitab Al-Akhlaqul Banin. Akhlaqul Banin ini sebuah karangan, sebuah karya daripada ulama yang bernama Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu wa ardah. Sebelumnya perlu kita ketahui hadirin wal hadirat, Syekh Umar bin Ahmad Baraja ini mengarang daripada kitab akhlak ini terdiri daripada dua versi. Versi yang pertama yang kita baca yakni kitab Al-Akhlaqul Banin, terdiri dari juz 1 sampai juz yang keempat. Akhlaqul Banin ini mencantumkan di dalamnya terdapat juga doa-doa dan juga adab-adab, bagaimana kita beradab kepada kedua orang tua, bagaimana kita beradab kepada saudara dan saudari kita, bagaimana kita beradab kepada tetangga-tetangga kita, dan juga disebutkan lain-lainnya. Ini disebutkan dalam kitab Al-Akhlaqul Banin. Ada juga versi yang kedua, Al-Akhlaqul Banat. Al-Akhlaqul Banat itu terdiri 4 juz juga. Di dalamnya banyak juga mengajarkan adab-adab kepada kedua orang tua, itu terkhusus untuk perempuan. Dinamakan oleh beliau Al-Akhlaq lil Banat, akhlak untuk anak-anak perempuan. Jadi Syekh Umar bin Ahmad Baraja mengarang daripada kitab ini. Sebelum kita mempelajari daripada kitab Al-Akhlaqul Banin ini, marilah kita sedikit mempelajari daripada biografi beliau. Kita mengenal siapa Syekh Umar bin Ahmad Baraja agar kita ini mendapatkan keberkahan dari beliau insyaallah. Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu wa ardah, beliau lahirnya di daerah Ampel di kota Surabaya pada tanggal 10 Jumadil Akhir 1331 Hijriah atau bertepatan dengan 17 Mei 1913 Masehi. Jadi kita kenal nama Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu ardah, di akhirnya ada nama Baraja. Baraja itu bukan sekedar nama, bukan sekedar yang kita tahu sekedar nama, tapi Baraja itu adalah sebuah marga. Baraja adalah sebuah marga, yakni Baraja yakni marga yang berasal dari kota Sewun, provinsi Hadramut Tarim, Hadramut, Yaman. Jadi Baraja itu nasab beliau bertemu juga dengan kakek Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad SAW mempunyai kakek yang kelima, Kilab bin Murrah bin Ka'ab, bertemu nasab Baraja ini kepada Kilab bin Murrah bin Ka'ab, kakek Nabi Muhammad SAW yang kelima. Jadi masih ada hubungan darah dengan kakek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam, Syekh Umar bin Ahmad Baraja ini. Jadi Syekh Umar bin Ahmad Baraja ini orang yang sangat gemar dengan pendidikan ilmu agama. Semenjak kecil beliau telah sekolah pertama di madrasah Al-Khairiyah yang diasuh oleh Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar pada tahun 1895 Masehi. Kemudian Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu wa ardah, beliau melanjutkan pendidikannya di pondok pesantren Darul Hadis Malang yang dipimpin oleh Al-Habib Abdul Qadir Bil Faqih, Malang Darul Hadis. Kemudian beliau melanjutkan di pondok pesantren Lawang yang dipimpin oleh Habib Muhammad bin Husain Ba'bud. Kemudian setelah beliau belajar di Indonesia, beliau melanjutkan pendidikan beliau ke kota Makkatul Mukarramah, dan beliau belajar di Makkatul Mukarramah bersama Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki radhiyallahu taala anhu wa ardah. Ada juga guru beliau di Makkatul Mukarramah, yakni Al-Habib Abdullah bin Umar Asyatri, pendiri pondok pesantren di Tarim, Hadramut. Ada juga guru beliau di kota Makkatul Mukarramah, yakni Syekh Hasan bin Muhammad Al-Mashad radhiyallahu taala anhu wa ardah ajma'in. Itulah di antara guru-guru beliau. Ada guru-guru beliau yang di Indonesia, ada juga guru-guru beliau yang di luar negeri.
Jadi Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu arda, beliau meninggal pada tanggal 16 Rabiul Tsani 1411 Hijriah atau bertepatan dengan tanggal 3 November 1990 Masehi pada usia beliau 77 tahun. Nah, itulah sedikit daripada biografi beliau. Mudah-mudahan dengan kita membaca sedikit daripada biografi beliau, kita mendapatkan keridhaan dari beliau, mendapatkan keberkahan dari beliau. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapatkan manfaat daripada kitab yang beliau karang. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, jamaah MTSA Majelis Sultan Agung yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita membaca daripada kitab beliau Akhlaqul Banin juz yang kedua. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari beliau. InsyaAllah ilmu yang beliau ajarkan bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu wa ardah. Yang pertama al-akhlaq. Fatakhallaq bimakarimil akhlaq. Kata Syekh Umar bin Ahmad Baraja radhiyallahu taala anhu wa ardah, fatakhallaq bimakarimil akhlaq. Berakhlaklah kalian itu dengan akhlak yang baik, dengan akhlak yang bagus. Dengan akhlak yang bagus. Sebelum kita mempelajari daripada akhlak, kita ketahui apa itu akhlak. Apa itu akhlak? Akhlak berasal dari kata khuluq yang berarti artinya tingkah laku, perangai ataupun tabiat. Dinamakan oleh Syekh Umar bin Ahmad Baraja fatakhallaq bimakarimil akhlaq. Akhlakul karimah yaitu jujur, sopan, santun, tawakal dan sabar. Itu termasuk di antara akhlak-akhlak yang baik. Kalau ada orang yang jujur, orang yang sopan, orang yang santun, orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang sabar, berarti mereka itu memiliki daripada akhlak yang baik. Mereka itu berarti mencontoh bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Pernah suatu hari Allah Subhanahu wa taala dikisahkan, innallaha awsa bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi akhlaqil karimah. Pernah Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan apa? Bi akhlaqil karimah, dengan akhlak yang bagus. Fa'agama bi'atamin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'agama bi'atamil qiyam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri bi'atamil qiyam, dengan sesempurna menerima. Dengan menerima dengan sempurnanya penerimaan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar Nabi itu berakhlak yang bagus. Lalu diambil oleh Nabi Muhammad SAW dengan penerimaan yang paling bagus daripada Nabi Muhammad SAW wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Maka Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Muhammad SAW dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Telah ada pada diri engkau wahai Muhammad akhlak yang bagus. Itulah di antara pujian Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Ada juga ayat yang lain menyebutkan wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ayat yang lain menyebutkan waqfid janahaka lil mu'minin. Waqfid janahaka lil mu'minin, rendahkanlah wahai Muhammad terhadap orang-orang mukmin. Maksudnya waqfid itu maksudnya jangan sombong, kata Allah Subhanahu wa taala, terhadap orang-orang mukmin. Jadi kalau ada orang-orang yang sombong, berarti mereka itu tidak memiliki daripada akhlak yang bagus, tidak mencontoh bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, jamaah MTSA Majelis Sultan Agung yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada juga perkataan daripada Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu taala anhu wa ardah. Beliau menyebutkan dalam gubaan syair beliau, nabiyyun azimun khulquhu khulqul ladzi lahu 'azzama ar-rahman fi sayyidil qutbi. Pernah Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad menyebutkan nabiyyun azimun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang besar, nabi yang agung.
khulquhu khulqul ladzi, yang memiliki akhlak yang bagus. Lahu 'azzamar rahman, maka akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi sayyidil qutbi, dengan pujian Nabi Muhammad SAW dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pujian pemimpin daripada akhlak-akhlak seluruh manusia. Jadi Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan daripada akhlak-akhlak manusia. Sudah ada pada zaman Nabi Adam alaihissalam sampai zaman Nabi Allah Isa alaihissalam itu sudah ada akhlak. Tapi akhlak yang mereka bawa, yang nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW itu kurang sempurna. Maka datang Nabi Muhammad SAW, disempurnakan oleh Nabi Muhammad SAW akhlak sebelum akhlak Nabi Muhammad SAW. Dalam hadis Rasulullah SAW menyebutkan, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala liutammima, untuk menyempurnakan makarimal akhlak, untuk menyempurnakan daripada akhlak-akhlak manusia. Itulah barang siapa yang memiliki akhlak yang mulia, kalau kita melihat ada orang yang memiliki akhlak yang mulia, pastilah mereka itu mencontoh daripada salaf-salaf mereka, mencontoh salaf pasti mencontoh bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Dikatakan oleh Imam Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi radhiyallahu taala anhu wa ardhah, dalam kitab Maulid Simtud Durar, beliau menyebutkan, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaggan an zainil wujud sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada seorang yang memiliki akhlak yang mulia, kata Habib Ali, illa wa huwa mutalaggan an zainil wujud sallallahu alaihi wasallam. Pastilah mereka itu mencontoh bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Jadi akhlak Nabi Muhammad SAW itu paling bagus di antara nabi-nabi yang lain. Itulah Nabi Muhammad SAW, apabila dicaci maki tidak marah Nabi Muhammad SAW. Bahkan ada seorang Yahudi, ada sebuah cerita, seorang Yahudi setiap hari menaruh atau meletakkan daripada sampah-sampah di depan pintu rumah Nabi Muhammad SAW. Setiap hari si Yahudi ini meletakkan sampah di depan pintu rumah Nabi Muhammad SAW. Tapi direspon oleh Nabi Muhammad SAW, tidak marah Nabi Muhammad, bahkan dilayani oleh Nabi Muhammad SAW wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Kemudian sudah lama si Yahudi tadi tidak lagi meletakkan sampah-sampah di depan rumah Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad SAW mencari daripada seorang Yahudi tadi. Didatangi oleh Nabi Muhammad SAW rumah seorang Yahudi tadi, diketuk pintu rumah seorang Yahudi tadi, masuk Nabi Muhammad SAW. Kemudian dilihat oleh seorang Yahudi tadi, seorang Yahudi berkata kepada Nabi Muhammad SAW, lima hadhihi ziyarah ya Muhammad. Kata seorang Yahudi, kenapa engkau berziarah kepada aku wahai Muhammad? Dijawab oleh Nabi Muhammad SAW, lam tada' ma kunta tada'hu. Kata Nabi Muhammad SAW, engkau tidak meletakkan biasa yang kau letakkan di depan rumahku, kata Nabi Muhammad SAW. Fahasibtuka maridon, maka aku sangka engkau tu sakit, kata Nabi Muhammad SAW. Faji'tu azuruk, maka aku datang untuk berziarah kepada engkau wahai Yahudi. Mendengar daripada perkataan Rasulullah SAW, lalu si Yahudi tadi kembali bertanya kepada Rasulullah SAW, adinuka ya'muruka bihadza ya Muhammad. Kata seorang Yahudi tadi, apakah agamamu yang mengajarkan seperti ini wahai Muhammad? Dijawab oleh Nabi Muhammad SAW, bal aktsara min hadza, kata Nabi Muhammad SAW, bahkan lebih dari itu. Agamaku, kata Nabi Muhammad SAW, mengajarkan kepada aku lebih dari itu, kata Nabi Muhammad SAW. Mendengar daripada jawaban Rasulullah SAW, lalu si Yahudi tadi minta disyahadati oleh Nabi Muhammad SAW. Lalu Nabi Muhammad SAW memberikan syahadat kepada seorang Yahudi tadi, dipimpin oleh Nabi Muhammad SAW untuk masuk agamanya Allah Subhanahu wa taala. Lalu seorang Yahudi tadi mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan bersaksi bahwa Muhammad itu benar-benar utusan Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa ambil sedikit faedah, manfaat daripada cerita tadi.
bahwasanya akhlak Nabi Muhammad SAW ditampakkan kepada seorang Yahudi, maka seorang Yahudi tadi yang setiap hari melukai daripada hati Nabi Muhammad SAW, meletakkan sampah-sampah di depan pintu rumah Nabi Muhammad SAW, seorang Yahudi itu takjub dengan akhlak daripada Rasulullah SAW. Oleh karena itu kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW sudah seharusnya bagi kita untuk mencontoh bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Ma'asyiral hadirin wal hadirat wal musyahadat jamaah MTSM Haji Sultan Agung yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu mencontoh bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah Subhanahu wa taala ay yukhalliqna bi akhlaqil habibi adh-dhahira wal batina. Allahumma inna nas'aluka husnul mutaba'ati li habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil aqwal wal af'al ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.